وعلى آله وأصحابه وخلفائه من بعده ووزرائه في عهده، أما بعد. Puji dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Seulaweuet dan saleuem geutanyoe sanjungkan keu pangkuan Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta al dan sahabat beliau sekalian. Juga seulaweuet dan saleuem kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, dan kepada ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata takzim lôn tuan, nyang pertama kepada ureuëng syik rohani geutanyoe bersama, yaitu Abu beserta Umi dan seluruh keluarga droeneuh nyan. Dan kata-kata takzim lôn tuan kepada Walid Muda dan Umi dan seluruh keluarga, dan juga kepada lôn tuan lakée meuáh karena lôn tuan hana that seuring lôn hôi lom lagée droeneuh hôi, mantong teubawa nan idéh dayah, Teungku Muhammad dan Teungku Muhammad Yusuf beserta Umi dan keluarga droeneuh nyan mandum. Kemudian seluruh keluarga Abu, baik yang tinggai sinoe rumoh atau yang tinggai di dalam komplek. Kemudian kata-kata takzim lôn tuan kepada seluruh guru yang ka lheueh meukeluarga dan juga guru-guru yang galom meukeluarga, baik guru malam dan guru uroe, nyang droe-droeneuh nyoe mandum sebagai yang membantu Abu untuk kelancaran belajar mengajar bak teumpat geutanyoe nyoe. Kemudian kata-kata penghormatan lôn tuan dan takzim kepada seluruh guru uroe dan guru malam, juga sebagai penyambung untuk melaksanakan tata tertib di dalam belajar mengajar bak teumpat geutanyoe nyoe. Dan kata-kata kecintaan ulôn tuan kepada seluruh santri, santriwan dan santriwati nyang ka sudi kiranya neuteutapkan droeneuh bak teumpat nyang sangat mulia nyoe demi mencari ilmu pengetahuan agama untuk bermanfaat mulai donya sampai di akhirat kelak. Para santri, santriwan dan santriwati, malam nyoe ulôn tuan ka lôn tuan langkah keunoe ateueh nama neulakée lé Walid bak ulôn tuan sedikit tausiah. Dan sebenarnya lôn tuan hana mampu, karena galom pernah bak dayah rayeuk lagée nyoe untuk acara lagée nyoe. Ipanton tiga acara khauri thon Abu, tek acara, hana acara rayeuk. Jadi geujak eu teuk Abu tek, ya. Walaupun Banda Rayeuk bahasa bacut, meunyoe bahasa Aceh Abu Tek, nyan lafai muradif nyan. Nyan kheueh meudeh lam musala hana podium lagée nyoe. Nyan uroe nyoe nyoe ka luar biasa. Jadi lôn tuan lakée meuáh, karena ulôn tuan hana mampu untuk berbuat karena kemampuan, tapi na sipeue teuk nyang hana mampu untuk tulak. Di watée troh Walid keudeh, peurasaan lôn na idhin bak Abu untuk jak kalon lôn, yo lôn. Meunyoe lôn tuan peugah han sanggob, takot han sanggob laju-laju. Sabab Abu ilôn gurée langsong watée beuet i Lueng Angén. Jadi malam lôn tuan beuet bak Abi. Suboh lôn tuan beuet bak Abu. Jadi 2 thon. Hana treb tabandeng ngon nyang 10 thon. Tapi 2 thon cukup treb nyan, kub jai ata Abu ka bak geutanyoe. Ya. Jadi maka watée han lôn tem, jadi istilah jih han sanggob tulak, meusapat ngon han sanggob peubuet. Talo han sanggob peubuet, payah cok han sanggob tulak, payah peubuet. Ya. Jadi nyoe kheueh harapan Teungku bak ulôn tuan nyang brat-brat, nyoe hana. Jadi lôn tuan lakée meuáh bak awai aju bila han troh maksud Teungku-teungku eunteuk neupeumeuáh. Karena meutheun teuk até treun meurumpok kadang sidroe santri geukheun, "Kiban Abu, na pat tamah bacut teuk?" "Hana, lôn beuet jaroe 10, nyan ka abéh lôn useuha." Nyan meunan. Jadi nyoe sigohlom lôn tuan tamong, lôn peugah lagée nyan ilée bék sampai salah paham eunteuk. Kemudian nyoe neupeugah lé Walid acara perpisahan. Perpisahan sementara, yaitu singoh woe, insya Allah, eunteuk lheueh uroe raya balek lom. Meunyoe i Lueng Angén jumlah pre 42 uroe. Jadi, limong sigohlom, tujoh watée lheueh uroe raya. Ka 12, 30 buleuen Ramadhan, di 42 uroe pre. Nyan. Jadi, nyoe kheueh lôn tuan sampaikan BO teuntang masalah woe geutanyoe. Nyoe lôn teupeue meunan-meunan Abu na neukheun, woe uroe Jumat dan balek tanggal pulan ka tetapkan lé Abu, dan soe-soe nyang balek lagée nyan seunang lôn tuan kheun Abu. Kira-kira lagée nyan bahasa Abu. Nyoe lôn peukong ata nyan saban Abu inoe ngon almarhum Abu ideh. Ideh Abu, roh mantong sehat neuh, teutroh santri uroe balek dan watée lheueh mugreb neupeugah pengumuman BO. Neukheun lé Abu, "Lôn ucap terima kasih kepada teungku-teungku yang balik tepat waktu. Dan lôn meudoa bak Allah, beujroh neuh, beuneuteumé éleumé nyang beumanfaat mulai donya sampai akhirat. Amin," geuseuôt ureuëng nyoe. Nyang meunan. Nyan nyoe lôn hikayah haba Abu almarhum. Keumudian, watée sakét Abu, han ék neupeugah haba lé kareuna ka stroke, sehingga lôn peugah lé lôn, kareuna neuyue peugah peuman lé Abu, lôn tiru, lôn ceplak ata Abu kheun, keumudian lôn kasat lam até lôn, nyoe su lôn dan lidah lôn hana masen dum Abu. Ya Allah, ya Tuhanku, nyan lam até lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, su nyoe beusu Abu, sabab ata lôn tiru. Jadi lôn kheun lagée Abu kheun lagée nyan. Amin, geukheun lé ureuëng nyoe. Sehingga Setiap balek, baik lheueh puasa dan lheueh haji, ideh geubalek 95 persen. Nyan hana nyang tinggai, hawa that-that keu kata-kata nyan. Nyan meunan. Nyoe dang-dang lôn tuan peugah peulaén, lôn tuan peugah nyan ilée, itanyoe tawoe beulagée idin Abu dan tabalek beulagée keinginan Abu, na doá bak Abu. Nyan. Keumudian, geutanyoe tabeuet nyan untuk tateumé èlmé peungeutahuan agama, han sép ngon meu-ulang beuet karab 24 jeuem tabeuet. Han sép. Tapi ngon seunang até gurée nyan cukup meunentukan. I dayah Luangén cara beuet jinoe, sami'na wa ata'na. Sinoe na lôn simak suboh beuet inoe poh 7 bék salah lôn jak meurumpok ngon Abu watée nyan. Brat that meudebat-debat mantong, mantong lagée awai, ideh hana lé. Hana lé ka pakat i kamoe beuet meunan laju Abu Cut seumeubeuet suboh kôb mangat. Hana geuteumanyong sapeue ureuëng nyoe. Lôn kheun hana teumanyong lagak, lôn hana hék, lôn hana teubiet reuôh suboh-suboh. Tapi até salah beupeugah, nyan lôn peuingat sabe. Sabab meunyoe salah nyan ilôn sibagai ureuëng kheun kitab, yakin lôn that-that keu nyoe. Tapi salah teuh sigoe-goe. Hana geuteugor-teugor mandum desya teuh. Nyan sagai lôn mohon, meunyoe hana geuteumanyong seunang lôn, hana hék teuh. Tapi inoe gohlom sanggob lagée nyan dan hana soe tham untuk teumanyong nyan. Sabab sidroe ureuëng teumanyong, peuet droe beumanfaat. Cuma guru lagée Abu Cut nyoe kareuna ka leumoh, maka seunang, tapi nyang keuteuntuan droe keu lagée nyan, nyoe lagée inoe. Beuna teumanyong. Nyan. Keumudian, nyang peureulée lôn tuan peugah, beuet nyan, tok-tok nyan han sép. Seunang até ureuëng chik. Maksud ureuëng chik dalam hal nyoe adalah pimpinan dayah dan mandum ureuëng-ureuëng nyoe sibagai peungurus dayah dan mandum gurée. Nyan lagée nyan. Keumudian, beuet geutanyoe, nyoe bék peunasaran peue jeuet meuteuntée-teuntée that. Balek beumeuteuntée, dan até woe lagée woe buleuen pih beumeuteuntée. Woe buleuen nyang dasar peuraturan nyoe 2 malam. Nya, tabang ideh. Nyan nyoe kadang hana mandum meuteumé peugah lom hal lagée nyan. Jadi, hikmah 2 malam nyoe beuteupeue dan hikmah balek teupat waktu. Na meutuléh lam kitab, teumasok lam Ihya, neupeugah lé Imam Ghazali, kheun sidroe ulama makrifah, yaitu Fathul Musili, neukheun lé droeneuh nyan, "Alaisal maridu iza muni'at ta'am wasyarab wad dawa yamutu?" Meunyoe basa geutanyoe, ureuëng sakét bila hana tabi makanan, hana tabi minuman, hana tabi ubat 3 uroe, yamutu, ék meuninggai. Nyan geutanyong bak sahabat geuh, kan? Geutanyong bak sahabat, qalu, "Na'am." Meuninggai. Seucara adat, ureuëng sakét 3 uroe, hana tabi makanan, hana tabi minuman, hana tabi ubat, seucara adat meuninggai. Neukheun lé Fathul Musili, "Kazalikal qalbu iza muni'a minhul hikmatu wal ilmu salasata ayyam tamutu." Meunan kheueh até geutanyoe bila 3 uroe hana tateumé sikrek hikmah atau sikrek ilmu, maté até. Ya. Jadi, teuingat lôn bét keu Abu dua malam geubi idin. Ya. Dan masa droeneuh bi idin Abu untuk ureueng inong, watèe geujak intat lé mak, na mak nyang boh per bak takue. Geumohon. Boh per meunoe mi, ha? Meunoe teungku. Nyoe. Ha, eh? Abu bi idin dua malam teuk keu si nyak lôn. Ya, nyan boh per. Eh? Peujeuet neukheun Abu. Nyoe Abu, Abu ai khauri. Nyan Abu nyan nyang bi-bi beulanja keu jih Abu, ilôn dit beulanja lôn. Kheun lé Abu. Wab geubi beulanja geuh nyan, beureuloh ata-ata lôn, kheun Abu. Ilôn peue nyang lôn peubuet nyoe peureulèe lôn peubuet. Meunyoe wab geubantu, beusanggôp peubuet ata-ata salah, neupulang keudéh, geukheun lé Abu bak mak. Meunyoe hana bak droeneuh, na bak lôn, geukheun Abu. Nyan dum keubeuratan Abu untuk geupeuleubèe. Padahai nyoe hikmah. Jadi, maté até teuk. Meunyoe lhèe uroe hana tateumé sikrek ilmu atau hikmah, maté até. Mampu meudaleh maté até, sabé hana maté droe teuh, nyang meuteuna ureueng tanyong meunan. Nyan teuntèe nyang tanyong nyan ureueng hana turi até. Ya, nyoe itanyoe ka taturi até. Watèe beuet mantek. Matan Sulam gohlom geubahas, syarah jih Idahul Mubham. Ka geupeugah makna até atau qalbu latifah rabbaniyah. Nyoe kan? Ha, jadi sesuatu yang halus yang geubangsakan keu Allah. Allah nyang teupeue, seulaén Allah droe teuh teupeue tala até droe. Nyan jih nyang maté nyan bahaya that. Rugoe udeb jasad, meunyoe jih hana udeb. Kiban hi nyan ureueng maté até? Nyan ureueng maté até nyan hana jih ka kiban ikheun roh, ka abnormal ikheun. Sesuatu nyang susah han susah geu lé geuh nyan. Sesuatu nyang mangat hana rindu geuh. Nyang susah peue? Di saat na ureueng peugah masalah nuraka, masalah azeub, biasa mantong, malah lucu. Nyoe lam media na, mungken na neudeungoe-deungoe pidato, tapi hana ipeuleumah ruman po lé. Ka ipasoe lam peue ku? TikTok. Ha. Ruman ureueng inong su ragam. Nyan na lôn eu sigoe-goe. Tapi roh meupiôh, sabab su ureueng pidato su ragam. Geupeugah masalah nuraka cukôp lucu, jigrob-grob ureueng keu video. Ao keudeh ureueng surak. Nyan ka maté até nyan. Miseue nyoe contoh, nyoe ata lôn lihat, tapi hana tupoh su. Eukheun inan, ureueng nyang sombong, singoh uroe akhirat geupeusapat ngon Fir'aun. Ureueng nyang beungéh keu agama, nyan geupeusapat ngon Abu, ngon peureuté abu-abu. Abu teuh, Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan cara peugah. Kan ka ikhém. Nyoe Abu Cut han lucu sabab alôn hana bakat lucu. Tapi ureueng nyan cukôp lucu. Cukôp teuga ikhém ureueng. Óh lheueh nyan bah meurumpok ngon Fir'aun, ikheun lé ureueng nyan, "Eh, Mas Fir lagoe." Ya. Jadi, mumat jaroe lam nuraka, yok-yok lom. Nah. Maksud jih, na meutuléh lagèe nyan na yok-yok jaroe lam nuraka? Sang hana, apui i donya walaupun pernah tutong keudè lhok nibong 18 boh pintoe siteungoh jeuem, nyan teutap 1% apui. 99 teuk idéh i akhirat. Pajan tateumé lé mat-mat jaroe. Tapi na lagèe nyan, peugah, "Eunteuk ka meurumpok ngon Abu nyang peureuté beungéh keu agama." "Eh, Abu lagoe," Abu Jahal maksud jih. Ka salam cit. Jikhém ureueng ngon dok, nyan ka hanco nyan. Soe keuh salah, peue ureueng pidato, peue ureuëng deungoe, nyang jeulaih watée peugah neuraka hana susah lé, nyan maté até nyan. Peugah keu Rasulullah, peugah keu syeuruga, rindu. Leumoh teuh até setiap na lafai-lafai seulaweuet, nyoe meunyoe geutanyoe santri dan guru, leumoh teuh sabe tanyoe ngon bacaan seulaweuet. Ureuëng baca meunan, ureuëng deungoe meunan, nyan mantong lagak nyan. Göt. Nyoe geutanyoe mandum di saát na bacaan salawat lam barzanji. Meunyoe baroe jih roh muda-muda khusos, galom le lagu laén, irama droe mantong. Mantong not droe, not asli, dan jai that palam nyoe tatem keumbangkan not nyan. Sabab pernah, kan, geutanyong lé Walidi nyang ka woe meusaih tunong inoe, "Miseue nyang kon buhu droe teuh takheun Abu, ék sabe pala?" Sang han. Ya. Peue lom wab tabalek jeuet keu salah. Meunyoe hana salah mantong han sabe pala. Sehingga watée nyan, watée takheun seulaweuet, lé geutanyoe meudike, keuna lagu awai nyoe meunyoe ureuëng nyoe meuteumé, ilôn watée phon-phon teudong dayah nyoe nak tueng lôn lé Abia untuk peurunoe dike keu ureuëng nyoe mangat saban inoe ngon ideh. Inoe hana teupeu lé peue na saban sabab ureuëng ideh hana geuba lagée awai lé. Ya. Jadi, mantong Abu Cut meudike baroe jih, takheun seulaweuet. Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salamun alaika. Salawatullahi alaika. Jadi, watée su beuet peurayeuk bacut, peurayeuk bacut sampai tingkat lhée tu, nyan ureuëng meusinteue-sinteue bak pageue meunasah geujak deungoe dan geuklik. Udeb mantong até ureuëng nyan. Inoe watée geutanyoe meudike nyoe na ureuëng jak eu, ureuëng meudike geujak nonton bak meunasah? Sang hana. Teuma soe salah, peue ureuëng meudike salah hana gét lé meudike, peue ureuëng deungoe hana gét lé punyueng nyan. Hana galak ilée kata gét-gét, nyan hana ék tajaweueb. Hana ék jaweueb. Malah ipeugah lé Syekh Teungku Imum na geujak tanyong bak Syekh dike, "Treb mantong Teungku." Meunan. Nyang keu cukôp weueh teuh, han ék lé sang geupreh. Nyang keu meunan akhé zameun, ka habéh hanco, ka habéh hanco. Jadi, geutanyoe bék tapahanco droe teuh Teungku. Sinoe tahaju sabe-sabe, lagée bahasa Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," dari ayunan sampai ke liang lahat, nyan tamat geutanyoe sabe-sabe. Dan bék tapeuleubeh-peuleubeh, keucuali ka halangan that-that, nyan tabi thée keunoe. Bak peungurus dayah até ka halangan deh. Bak nyang ka neuwakilkan lé Abu. Bék tajéh-jéh ju, hana meupeureulée tamah, tak tamah aju. Ya teuh. Maté até teuh. Nyoe pat bahasa. Bak neujaweueb lé sahabat, "Ék maté até tanyoe?" Maté geujaweueb. Hai kareuna ka geujaweueb maté ureuëng.